Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi bec bec mi go̱o̱r ni wä ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr mɔ ca jɛ post, ca media ni ti ŋuan ɛ tämɛ. Kä ca jɛ post ram kɛl dan ɛn ku lɛr ɛmɛ kuɔl ben kɛ jɛ. Mi go̱o̱r ni wä dee lar jɛ, kä tuɔk rɛy wec kä Malakal, ɛnɔ kä Greater Upper Nile State. Lɛr mi bec bec, but banɛ jɛ liŋ a gɔaa, kɛ ta̱a̱ dan ɛn lɛt ŋuan rɔ din kɛ jɛ kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ruac dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, kɛ liŋ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛn kɔn ɔ nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram jadid, kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n, dee nɛmɛ dee jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany, you know. Ko dee kɔn lɛr dee kɔn kula liŋ, you know. Gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ jɛn wä bɛ yɛ kam mɛn dan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛmɛ, gɔ̱rɛ wut, mi cɔal kɛ Kuaŋ Pal Caŋ. Cɛ ruac mɛ cɛ jɛ gɔ̱r, ca jɛ ku lath kä social media, you know. Bɛ ŋa̱t ɛn ɛmɛ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl ɛn thur, duŋ ŋa̱t ikä mɛn cɛ gɔ̱r ɛ jɛn. So kɛ go̱r jɛn wä banɛ ruac mi thuɔ̱k ban jɛ kuɛn kɛɛl kɛ duɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. You know, go̱r jɛ bar dan lar thuɔ̱k kɔn i̱ kɔn la Nuɛr mi ci duɔr cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k banɛ jɛ liŋ. Kɛ riɛk mɛ tuɔɔk kä Malakal. So dee a guan wä dee kɔn diaal dee kɔn ŋa̱c. You know, jɛn cɛ gɔ̱r kɛ thok English, kɛ nhiam na bɛ jɛ nyuak, kɛ yɛ kɛ thok Nuɛri, then banɛ kulok mɛ nan cɛ gɔ̱r gua̱th mɛ kɛ thok English. Okay. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal ci ri mi canɛ ŋa̱c ca lat wä nɛnɛ. Ti kɛ gaat ti ca näk ni kiɛ gaat ti ca muc kɛ buɔt. You know, ram dan ɛn ca ku lat gua̱th mɛn tɛm mɛn ci warɛga gɔ̱r. Cɛ lat wä nɛnɛ. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal ca gaat däman dan ni Kuaŋ Pal Caŋ, you know, ca kɛ näk kɛ nɛɛrikiɛn. Kɛ ɣöö kɛ gaat Nuɛri. Kuaŋ Pal Caŋ ɛ jɛn tekɛ gaat däman nɔnɔ. You know. So gat kɛl ca lat ɣöö tëëkɛ run 7 kä min dɔ̱ŋ tëëkɛ run 11. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ cia thurnikiɛn bä dɔ̱ŋ cia kɛ nɛn online. Kä diɔ̱ɔ̱diɛn, tëëkɛ run 13. Ɛnɔ, ram, gat mi tɔ̱ tëëkɛ run 7, gat mi tɔ̱ tëëkɛ run 11, gat mi tɔ̱ tëëkɛ run 13. Ɛnɔ. Duŋdɛ ɣöö min te tëëkɛ run 13 wa jɛn kɛn yiëë kɛn jɛn kɛn li̱w wa ja duel wal. Ɛnyɔ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca naŋ duel wal, kä Malakal. Duŋdɛ ɣöö ca lat ɣöö cɛ li̱w thiaŋ bä kɛ ɣöö ca cɛc wi̱i̱dɛ ca wi̱i̱dɛ ca yɛ muc kɛ bä diɛw jɛ mi ca thun inɛn, bɛ jɛ mɛth. Jɛn yɔ̱t ni jɛ kɛ yam, nɛɛriɛn mɔ, wut jäŋä kɛ ɣöö ɛn ciek ja̱a̱n ci ciek Nuɛri. Kɛn gaat ɛ tɔ, ɛnɔ, kɛ gaat nyimandiɛn wut ɛmɔ. Mandiɛn, nyɛ ja̱a̱n kä ŋɔk kä Baliet. La Baliet mɔni mi thiee kɛnɛ Wulaŋ ni. Ɛnɔ, ja̱ŋ ŋɔk kä Greater Upper Nile. Kɛ jɛn ta̱a̱ ti naath ko̱o̱r rɛy dhuaar kä Wulaŋ rɛy wec kä Upper Nile. Ci nɛɛrikiɛn lɔcdiɛn jiath kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ yiëëth. Ɛnɔ, kɛ ɣöö cikɛ yiëëth kɛ Nuɛri. Cukɛ gaat nyimandiɛn cu kɛn kɛ cu näk kɛ ɣöö kɛ gaat Nuɛrä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, Kuaŋ Pal Caŋ kä ca gɔ̱r bä, la duŋ jiäth kä luaac so nɛmɛ, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi guic kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä mɛn cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛn dee kɔn jek. Nɛmɛ ni, lat, duŋ ja̱a̱n so ci ja̱a̱ŋ i̱ kɛn mi ci nɛmɛ ci kɛn ɛ lat. Kɛ ɣöö kɛ gaat nyimandiɛn kɛn tekɛ dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ päl, ci kɛn kɛ nɛk. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö, jɛn Kuaŋ Pal Caŋ bä jɛ kuɛn kɛ thok English. Okay. Kɛ ɣöö, duŋ jiäth kä luaac bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, you know. A call for peace, not one more child. Jɛn i̱ thiec jɛn i̱ mal kiɛ cɔɔl ni ɣöö dee na tekɛ mal. Jɛn i̱ cäŋ a gat kɛl. Okay. Cäŋ a gat kɛl mi ca päl. With deep sorrow, I share that my elder brother, three children aged 7, 11, and 13, were brutally attacked, allegedly by their maternal uncle in Malakal early this week. Two of them didn't survive. The third, just 13, is healing from serious injuries, their only crime being children of a Nuer father. Their mother, a Dinka from Baliet County, now stand in grief. This wasn't just a family tragedy. It was a brutal reminder of how our division are killing our future. War is not noble. It does not spare the innocent. It take our children. It kill dream. I denounce this senseless violence. I plead for peace, We must stop burying children because of a war they never choose. Let us choose dialogue over destruction, reconciliation over revenge, humanity over hate. Kɔaŋ Pal Ca̱ŋ cɛ warɛga mɛ cɛ jɛ gɔ̱r kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn ɣöö bi Nuäär diaal bi kɛn ŋa̱c mɛ daan lɛr rɔɔdɛ. Kɛn gaat dämanɔ ti, you know, näkɛ nɛɛriɛn, nɛɛriɛn näkɛ mɔn. So jɛn riɛk dan banɛ liŋ nɛ mɛn ɛn ɣöö mɛn lɛr rɔɔdɛ cɛ wee jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gat mi tɔt mi tekɛ run 7, gat mi tɔt mi tekɛ run 11, gat mi tɔt mi tekɛ run 13, ɛn ɣöö dee kɛ näk kɛ nɛɛriɛn bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. A ci mi gɔaa kɛ ciec kɛn kɛ wi̱i̱diɛn. So thurnikiɛn cɛn kɛ bi check kɛ yɛ, but cia kɛ nɛn kɛ online tëëkɛ nyiŋ da̱ŋ rɛw ti ca tua̱c nɛnɛ. Ɛ ti ca kɛɛl ca yɔ̱t wi̱i̱dɛ kɛ mi dɔ̱diɛn mi te tɔ̱ɔ̱c kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ naŋ diɔ̱k. But gaat da̱ŋ rɛw tɔ̱ ca kɛ näk within, nɔ, gat kɛl ɛn tekɛ run 13 jɛn ci kulɛ wä duël wal ya naŋ duël wal ɛnɔ, but ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛn thiaŋ kɛ lat i̱ danɛ ca lat kɛ jɛ. So kɔn gɛy kɔn duŋ ja̱a̱n ila thuɔ̱k kɔn i̱ kɔn la Nuäär, so ŋu mi gɛy kɔn ɛ jɛ. Ci ri mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r jɛ cop ɛnɔ kä Ulaŋ, kiɛ cikɛ ben kä Ulaŋ kɛn ja̱a̱ŋ, kä kɛn ja̱a̱ŋ ɣɔk ala wundɛ ciek, wundɛ tiey ti tekɛ nyimandiɛn kä ja̱a̱ŋ ɣɔk kä thiëŋ na kɛ mɔni kä Baliet gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ti kɔn ɛ nak kä gaan nyimandiɛn. Kɛ ɣöö kɛ gaan Nuääri cakɛ näk lɔrä ba nak kɛ ɣöö kɛ Nuääri. So ram mi kui̱c mɛn daan lät ja̱a̱ŋɛ, so jɛ ram daan kui̱c ŋɔak. So jɛn mi nɔmɔ. So just like jɛn go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bia te mal.